libonke igama likaYesu. Amen. Ngicela siyeni kwincwadi kaLuka chapter 23 verse 46. Ethi apha wadanduluka ngezwi elikhulu uYesu wathi, bawo, ndiwunikela ezandleni zakho umoya wam. Uthe kuba etshilo waphuma umphefumlo. Hayi, amen. Xa sithetha ngokufa kukaYesu kukhona izinto ezindibhidayo, ngoba babonile abantu besifa. Abanye abantu bafe ngeengozi zemoto, abanye abantu bafe zizifo, abanye abantu badutyulwe, abanye abantu bahlatywa bafa. Kodwa okukaYesu ukufa kuyandibhida, ngoba bonke aba bantu ndibabalayo bebengayazi ukuba xa ndingene emotweni namhlanje endleleni ethile izotshayiswa ndife. Bebengayazi uba xa ndihamba endleleni ndizodibana nomntu andidubule ndife, ndizohlatywa ndife. Kukhona into endibhidayo ngokufa kukaYesu, ngoba yena ebekwazi ukufa kwakhe. Ithi iBhayibhile wathi lifikile ixesha elokuba unyana womntu azukiswe. Kukufa oku thina sikukhalelayo kuye luzuko lokuzukiswa kwakhe. Kukukhala inyembezi zokulahlekelwa kuthi, kukukhala inyembezi zovuyo kuye, ngoba uthi lufikile ixesha elokuba unyana womntu azukiswe. Kuphi Yesu okokuzukiswa? Kuphi Yesu ukuzukiswa kule nto ithethayo? Ithi iBhayibhile xa ethetha uthi kunjengembewu. Imbewu ayiqaliwe emhlabeni ingathanga ife, ayikwazi ukwanda. Uthi ke usuko olukuye lunjengembewu, ngoba uba ukhe wafa, khawuthi uYesu ukhe wafa, uba ukhe wafa, Sathana wenza mistake. Uba Sathana ukhe wabulala uYesu, uba uYesu ukhe wafa, uba kukhe phofu uYesu, ewufile uMoses, ewufile uAdam, ewufile uAbraham, bafile abantu, kodwa uba uYesu ukhe wafa. Mistake kaSathana. Bekungcono ngoku bephila, ngoba banendawo ebengakwazi uya kuzo. Bekungcono ngoku bephila, ngoba ebebonwa ngabantu, abantu bebekwazi umenzela amayele. Uba ukhe wafa, uba ukhe wafa uYesu, ayisincedile le nto yokufa kwakhe, ngoba namhlanje uba bengafanga, enkosi ngoku kufa bendingayazi uba ngenye imini yoze ndiwubulale ukufa komntu, kodwa namhlanje ndiyavuya. Enkosi ngoku kufa, enkosi ngoku kufa. Ingaba ndikhohlakele? Ngaba ndingumntu okhohlakeleyo nabathandekayo? Ndavuyela ukufa komntu, kodwa enkosi ngoku. Hayi, enkosi ngale mivulo, enkosi ngala manxeba. But khona enye into endibhidayo, khona into endibhidayo, ngoba oku kufa oku kubonakala ingathi uYesu uzikhethele. Into yokuqala endibhidayo ngoku kufa, ukufa komntu ozikhethelayo. But nantsi enye into endibhidayo, uyaphi uNqamlezo? Uyaphi uNqamlezo?
Golgotha ufunani umnqamlezo? Ufunani umnqamlezo? Yintoni ngoku umnqamlezo ungena phi? Ungena phi umnqamlezo? Babangakubulala emveni koko siyakungcwaba. Uyaphi umnqamlezo? Uyaphi umnqamlezo? Ufuna ntoni umnqamlezo? Mayuda baningenombulala emveni koko nimyeke. Uyaphi umnqamlezo? Nimxhomelani? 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 Athi uYesu uba niyathanda, thathani umnqamlezo nindilandele. Yesu hayi, asifuni mnqamlezo, sifuna wena. Uba niyathanda, thathani umnqamlezo. Uyaphi umnqamlezo? Umnqamlezo utheni nalo? Yesu, sifuna wena. Uba niyathanda, thathani umnqamlezo. Uyaphi umnqamlezo? Oh, yini na Nkosi, yini na Nkosi. Siyakhula, silambile, siyakhala, siyayika, siyarharhanyelwa, siyathukwa, sifuna yena. Uba niyadifuna, thathani umnqamlezo. Yesu, siyakunakazalela, sifuna uhlala nawe. Uba niyadifuna, thathani umnqamlezo. Uyaphi umnqamlezo? Uyaphi umnqamlezo otheni? Umnqamlezo otheni? Kwalapha eBhayibhileni ndiqala ufunda ngomnqamlezo, ndive ngaye. Oko ndiyifunda iBhayibhile usuka kwincwadi kaGenesis uyofika kwincwadi kaMateyu uyofika kuMalaki, khange ndiwubone umnqamlezo. Abantu kudala besifa, abantu kudala bebulawa. Yintoni lena nto yomnqamlezo? Ndava uYesu esithi, uba niyathanda, thathani umnqamlezo nindilandele. Uyaphi nalo mnqamlezo? Uba bendikwazi uhlala benzathi, oh wahlatywa eGolgotha. Haleluya, haleluya, haleluya. Uhlatyelwani? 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 Baningenomtofa, baningenomtyisa ipoyisini afe. Nimhlabelani? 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 Uyaphi umnqamlezo? Liyaphi igazi? Liyaphi igazi Yesu? Kutheni funeka uhlatyiwe kophi igazi? Liyaphi igazi? Liyaphi igazi? Haleluya. Kokunye ukufa oku. Uyaphi umnqamlezo?
uzofa. Yesu yaphuthi uthi Yesu ukufa kuze ngomuthi kuyeke nokuphila kuze ngomuthi. Jesus, yonke into abangele ukuba kufa abantu kuze ngomuthi uyekeni nomthi ndiwuthathe. Uba ukufa kuze ngesono siyekeni ososono disithathe. Uba ukufa kuze ngabantu ndiyekeni ndibe ngumntu. Uba ukufa kuze ngegazi ndiyekeni ndihambe igazi. Nendlela ukufa kuze ngayo yekeni ndiyive, yekeni ndiyive indlela yekufeni. Ufunani umthi? Ufunani umthi? Uba nafa ngomthi yekani nivuke ngomthi. Ufunani umthi? Oh yini na kodwa Nkosi, oh yini na kodwa Nkosi. Igazi ngumnqamlezo siphezu kwakhe sizothandaza, sizothandaza. Oh wahlatywa, akukho kufa kunje. Lento uYesu ayenzayo igama layo kuthiwa umnqophiso. Awukho umnqophiso lingekho igazi, awukho umnqophiso singekho inkuni, awukho umnqophiso ingekho imvu. uYesu ubonile uba abantu bayafa ngomnqophiso wokuqala. Ubabonile uba abantu bayaphela, abantu abakwazi udibana noThixo. uYesu wehle ezulwini wasokwenza umnqophiso omtsha. Ethi iBhayibhile igazi lakhe lithetha izinto ezingcono kwezi zithethwa ligazi lika-Abheli. Igazi lakhe alifani nelezimvu, igazi lakhe lahlukile. Wenza umnqophiso omtsha, hayi kokunye ukufa, hayi kokunye ukufa. But ikhona into endimakazayo xa sizothandaza, xa sizothandaza abathandekayo. Nawe Yesu semnqamlezweni akanamandla, ulenge emthini
afike emnqamlezweni uthi bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Ndinomnye umbuzo, Yesu igazi ulivumele, wawuvumela umnqamlezo, uthethelani Yesu? Wayuvula umlomo ngoba amandla awunawo, amandla phelile, igazi livuzile. Uvulelani umlomo? Kutheni uthetha? Uthethelani? Ubungenofika emnqamlezweni bakuhlabe, bakutikele, bakuduke, bakwenze yonke into, uthethelani? Wayuthetha uthi Yesu xa kukhona igazi kukhona umnqamlezo, izwi lingekho akuphelelanga. Ewe ndisentlungwini, ewe andinamandla, inyama yami idlakadlaka, ndiphelelwe ngamandla, noba uSathana ethi mvikiviki, kodwa noba ndikwimeko enje kukhona into endinayo. Noba ndinyuka intaba yamathambo kukhona into endinayo. Noba ndivusa igazi kukhona into endinayo. Esemnqamlezweni izwi linamandla liphezu kwakhe. Noba engenanto, engenamandla, enqaniwe, kodwa izwi unalo. Izwi unalo. Sewukhe ubone tata abantwana ababambeki, umzi uyaphela, abantu bayafa, ilizwe